Вырма ӗҫӗ республикӑра кӗҫех пуҫланмалла. Вӑл вӑхӑтлӑ тата ӑнӑҫлӑ ирттӗр тесен хальхи йышши техника кирлӗ. Ҫӗрпӳре уй кунӗ иртнӗ май унта хутшӑнакансем «Агромаш» предприятин ҫӗнӗлӗхӗсемпе паллашма пултарчӗҫ. «Агромаш» суту-илӳпе производство компанийӗ ял хуҫалӑх техникине кӑларас енӗпе ӗҫлет. Ҫӗрпӳре иртекен уй уявне садра, пахчара усӑ курмалли ҫӑмӑл техникӑна илсе килнӗ. Ку тимӗр утсемпе ҫӗре сухалама, кӑпкалатма, ҫӗрулмине тата ытти ҫимӗҫе акма, кӑларма, кирлӗ ҫӗре турттарма май пур. Килти хушма хуҫалӑхра, пӗчӗк лаптӑкра мӗн пур ӗҫе вӑхӑтра пурнӑҫлама май пур ку пӗчӗк тракторпа. МТ-110 техникӑпа усӑ курма питӗ ансат. Руль умне лармалла та каймалла. Мотоблок хыҫҫӑн ҫӳренӗ пек тертленмелле мар. Паян эпир кунта садовый агрегат мототрак МТ-110 тата ӑна валли навесное оборудование илсе килтӗмӗр. МТ-110 сирӗншӗн усӑллӑ юлташ пулӗ сирӗн ял хуҫалӑхӗнче. Ӑна туянсан эсир анкартине сухалама та, ҫӗрулми кӑларма лартма та пултаратӑр, утӑ ҫулма та, тележкӑна илсессӗн утта киле те илсе турттарса килме пултаратӑр. Вӑл сирӗн ял хуҫалӑхри пурнӑҫа, кулленхи пурнӑҫа нумай-нумай пулӑшу парӗ. «Агромаш» суту-илӳпе производство компанийӗ уй кунне кӑҫалхипе иккӗмӗш хут хутшӑнать. Кӑтартмалли вӗсен нумай. Республикӑра, ун тулашӗнче пурӑнакансем техника туянма кунта тӗллевлӗн килеҫҫӗ. Пирӗн ҫинчен республикӑра нумай та нумай халӑх илтет, пӗлет, нумайран та нумай халӑх интересленет, килеҫҫӗ, туянаҫҫӗ, хӑйсен кулленхи пурнӑҫне ҫӑмӑллатаҫҫӗ. Пирӗн МТ-110 вӗсене кулленхи пурнӑҫра пулӑшса пырать. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсене «Агромаш» суту-илӳпе производство компанийӗ малашне те ҫӗнӗ йышши техникӑпа савӑнтарасшӑн. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Регина Кубайкина, Борис Андреев.